Достар, мінекей көптен күткен хоррор ойын және де сіздердің сұрауларыңыз бойынша осындай веб-камера, веб-камера дайындадым. Эмоциям шамалы көрінсін деп қорыққан, может быть, білмеймін қазір қандай эмоцияда болатынды. Подписка жасап, лайк басуды ұмытпаңыз және де комментарий жазыңыз, қандай ойынды келесі жолы ойнасам болады. Көп сөйлемей бастайық. Ей, ана үстінде бір көз тұр ғой. Мысық шығар. Кетік басайық онда. Мен өз басым қорықпаймын бұндай ойындардан. Ужасы киноларды көрсем, күлемші. Білмеймін не екені, сондай достарым бар шығар. Бірақ мына ойын ойнап көрейік. Мен өмірімде андай хоррор дұрыс ойнамаппын. Так, бір жерден тұрдым. Chapter 1. The thing in the corridor. Chapter 1. The thing in the corridor. Английский. Учите английский. Учите английский. Учите английский. Мен бір үйдемін. А что, бөлме қап-қараңғы. Так. Help me! Деп біреу жасып кеткен екен. Біреу біреуді өлтірген ба? Бұл енді асам деп сондай болады. Мен бір түсінбейтінім, неге осы ужастықтардағы мягкі игрушкалар қорқынышты болып көрінеді. Неге есік деп ашылады, просто ашылса болмай ма? Қай жаққа барамын? Жоқ, мен коридорға барамын. Просто найзағай. А, бит тұлға болады кен айтпақша. Де оны мәйттер ма жатқан жерде. Кешіріңіздер, оят жүрмейді. Ұйықтай берсін. Есік жауап жүрек. Маса кіреді. Мына есіктің артында біреу бар. Мынаны құтқару керек болсында бізге. Шөй, шылай тұр, шылай тұр. Ебайт, не нау. Бірдеңе келе тұр ғана жақта. Салам алейкум! Рубль будет! Убью! Ёп! Шығаннан қорқатындар бар ма еді? Кіш! Шыған сол. Шығандат не істеймін мен, қалай жіберем? Чо? Me voy a matar a ti, mi último wey. Wey, me voy a matar a ti, mi último wey. ¡Ey! Yo. ¡Ey! Менің түсінгенім, бұл ойында жаңағы ужас дауысқа келеді екен, прикинь? Мен сонда сөйлемей жүргізем ба осы ойында? Чо там? Чо там? Жоғарыдан кім аты? А, чо там? Кім бірақ? Йоп. А, дауысқа шынымен де дауысқа келеді екен ол. Майкл Джексон ба, кім түсінбедім оны? Чёрт! И інім. Эй, братишка! Не істеп жүр, кітте балдар қосып еңбектеп. Эй-ху! Майкл Джексонге қосайды. Майкл Джексон! Майкл Джексон! Қасыңа барамай деп тұрсың ба? Мына тышқа анау жаңағы Майкл Джексон келген кезде, мәкен келген кезде мына тышқаны лақтырып жіберу керек, короче. Великолепный план, Уолтер. Просто охуенный, если я правильно понял. Надежный, блядь, как швейцарские часы. Біреу тиісе маған айт, бірге қашамыз. Түрің құрсын албасты. Мен неге түсінбей жатырмын? Или мен тупоймын?
или мына ойын қиын ше шынымен де, бірақ бір түсінгенім жаңағыдай десең жүгіріп келеді екен деп, итке типі деген сияқты ше. Байди қатты қорқынышты емес та мен үшін, бірақ қалай өтеді мына ойын сол қиын болып отыр маған. Бір рет көрейік, соңғы рет. Может бірдеңе іздеу керек шығар маған. Соны ашып қалған миссияларды орындау керек қой. Яқын свет аяқта. Шашып кеттім. Мынадан алгебра сабағы оңай шығар. Так, мына жақта бірдеңе болу керек. Ей, мен свет жасай алады екенмін ғой. Ана жақты көріп қайтайын, не болып отқанын. Может есік бар шығар біз, мен білмейтін, сіз білмейтін. Может сол мынау не есік мысалы. Ашылмайды. Болт нормально, енді. Қайдасың інім? Күшік! Күшік, ақтөз! Өй, чан, жақсы ет. Молодец, жақсы ет. Аха, бар, үйіңе қайт. Просто су ішіп жатырмын, не болды саған? Братиш, мындан бергеш, бетіне свитчер лақтырайын. Так, серьезно, ойна көрейікші бір рет, хотя бы, кәм, өтіп адамдар сияқты, мына уровеннен, мына бөлмеден құтылайықшы, құрсын. Қолыма свитчер ұстап аламын. Ешкімнен қашпаймын, тығылмаймын. Так, мына жақта запись ештеңе жоқ па? Аха, мынаны басам. Сөйлей береді, тыңдамаймын. Маған бәрібір, өйткені ағылшынша түсінбеймін. Ағылшын сабағы болған кезде мен үйде ауырғам. Ана ешек келе жатыр. Менен қорықпасаң келші маған қарай, еркек болсаң кәдімгідей. Шалбар киіп жүрсің ғой бауырым. Неге өйтіп айтып отырмын? Так. Е, мына жақта коридор бар ғой. Шина қалай секіреді? Новый бөлме тауып алдым бір екен. О, новый уровень уже. Уже новый уровень. Так, енді бізге не істеу керек? Ой, алқаш, төрт аяқтап келесің осылай үйге. Ішіп-ішіп. Жұмыс істесең болады ғой басқалар сен. Шашы ұзын қыз, қандай сұлусыз. Күннің нұрындай құлпырып тұрсыз. Шашы ұзын қыз, қандай сұлусыз. Не істей аласың маған айтшы? Қорыққаннан басқа қолыңнан дым келмейді ғой сенің. Қуып жетіп ал нақұл. Қаш, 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 қаш. Деп бұрайын десем мониторым қымбат та ше. Тезірек жүгіріп барайыншы, мына ойынды аяқтап тастағым келіп отыр, хотя бы бірінші уровень. Бұл қай жақта? Не болып отыр мына жерде шыбын үймелеп? Шіріп жатсыңдар ғой, е-мое. Тиктокерлер ме шіріп жатқан? Я, құрметті достар, осы ойынды мен аяқтаймын. Өкінішке орай бірінші уровеньде өте алмадым, бірақ эмоцияны бере алдым деп ойлаймын сіздерге. Білмеймін, енді ана қыз мені күтіп қалды байғыз, осы ойындағы қыз мені құтқарады деп ойлады ма, или білмеймін, қандай мақсатта екен мына ойынның. Алда тағы да қызықтар болады. Рахмет. А, біткен жоқ па не? А, енді не? Бәрі бітсе екен жоқ.